Hello friends, welcome back to another video. Ten tuna video kahin sem lona jeh chu le emergency video call a chu kon khat in ache poi, ahilou le kon khat in ka phone in aum poi, ahilou kon khat in adding number chu kabol doh in, ahivang emergency call che poi ti ho chu nahin sei uvin, chu ho chu hin bol diu ahi na. Iti le iti hin emergency call chu iti bol uva le call chu che dem, add nau contact a chu iti message che dem, iti location che dem ti ho chu hin sei tha diu. Hijeh chun abul a kona jona kei nahin ngaipeh, nahin vetpeh na channel a tha nahi lungset ten like, share, subscribe nahin bolpeh diu no. Pen tem kipan masang kamin chu la Bonga hin, kakipan ka video ho abul a kona jona kei nahin ngaipeh, nahin vetpeh chun kipa thu kahin sei na. Channel a tha nahi le lungset ten like, share, subscribe nahin bolpeh diu no. Kahin tem uve. Direct pan utin. Tua hi first comment kiti ang le ipi hin comment ham ti le cha hi. Ama comment vang chu a delete hitai na. Ama kei koma um hin comment ahung lut kal chu ka phone a thil ahung lut kal chu mang lou ahi na. Cha ipi hin ti ham ti le JL Kuki kiti in emergency a lut in lang call doh thei popo le sum 1K na pe nange. Angol jong le ngol thim di he. Ngol jong le ngol thim di he. Angol a su bol le le lou di he. Ti hin sei ahi na. Cha ama comment hi masapen a kahin pe di hin. Video abon a full a na vet lou ahi na. Direct a kasei, iten video jong proof a kahin pe den. Cha nangin nahin sei banga hi na bol ngam ahile. Nahin bol hin, ahivang ken kabol ngam ahi na, kabol ngam jeh a video hi a proof a kahin vetsah din, iti call doh dem ti chu. Amasa chu iti add dem kahin sei hin, tua hi iti call doh dem ti chu kahin vetsah din. Video hi abul a kona jona gei phaten na ngai lou jeh, ahilou na vet lou jeh a hi thil nahet lou a comment direct nahin bol ahi na. Chu hin, te adang dang ho chun comment hin bol kit u chu setting a emergency search um lou ho chun SOS ho leu chun ti ahi na. Cha henge, kei hi kakiman behseh lou ahi na, comment ho direct a kahin reply va thei ji lou ahi, ajeh chu kaboi jeh in, ten phone ho kamo receive man ji poi na. Message hung jong le tuni hung a le ni ijat ham khat jou teng le bou chu message ka reply thei ji bou ahi. Kakiman lou ma phone jong kakhoi man behseh ji pon. Cha hi kon khat subscriber ho hin ipi bol ham ti le ahelou ho, aga ahil chu. Aga ahil ji uve na. Jeh a chu amaho chunga kipa thu kahin sei. Kiman lou jeh a, amahon, amaho het kham kham chu aga reply ji ji u no, amaho chunga kipana sangtah kahin phong e. Chule adang ho chun kon khat chun kabol doh e ati ho chun, ahilou phone a chun, ka phone a chun kamu jou e ati ho chun kahin sei nom chu hile, phone jouse a um ahi na. iPhone, Samsung, Android phone kiti jouse a hi um ahin chu. Emergency call, keypad phone kisena emergency call um ahi na. Ahivang chu phone jouse hi kasei banga chu, iti sei tham, Android version hi jeng jongle, amin company chom jep hin, tile, a company in amin akoi dan ajat chom jep ji ahi na. Chijeh a hi eiho hin ihol doh ji lou hin. Ken kahin vetsah Samsung le Realme a kahin vetsah hin na. Cha chu emergency call direct a ihol a, direct a hung ahin. Tin kon khat phone ho a chu le SOS emergency kitin tin ahilou le emergency call ahilou le kon khat a chu alert nong kiti mai thei na, call alert nong kiti mai thei hin chu a hi um ji ahin. Chu khat hi kit tan, tin a khat kit chu le adding chu kabol doh in ahin, emergency call chu ache poi nati ho chu video kahin vetsah din ti, iti ichesah diu ham na. Tin amasapen a comment hin bolpa kasei banga chu, akingapcha na kiti jeng le. Ama hin asei banga akingapcha tho ahi na. Emergency lut in lang na call doh thei popo le sum 1K na pe nange. Angol jong le ngol thim di he tipa. Chi chu ama video ding in, tile kon khat in kabol doh e, adding chu kabol in ahivang a call pa chu kabol doh e ati ho chu kahin vetsah de na. Amasapen a hi chi ka phone hi chi ahin, chi a lock lou ahin, tua hi lock lou ahin, chi ka lock de ka phone hi ka lock de hin, ka lock jou teng le tia hi hung um de na. Um de hin chi call che lou de, emergency call iche a le cha kona hi emergency call che a le number um mi ngai na. Cha ipi bol di ham chi, chi pa hi chi, Cha hi ameh ana um, phone jouse ameh ana um in, chi ipi bol ham te, imeh meh jeng diu hena. Imeh meh teng chang chang a hung kicall ding hin. Chi na cancel lou diu hena. Na cancel lou diu, chi jou teng le ipi na bol ham kahin vetsah ding. Loudspeaker a kahin koi ding hena. Chi ana ngai u na, na ngai chai teng le option hung um ding. Kon khat na hi, iti sei tham location jong chi hena, location on a location jong chu na koi pa number, phone number ijat na koi ham li le nga, na koi a li le nga koma chu na phone number chu che ding hena. Cha hi ve tang option hung um ahi. SOS emergency kiti hin akile langa kisun in, tena cha hi, emergency number tah tah pa 112 um in, anoi a hi house kichi lou mai thei hin. House number ka koi kati chu, house number hin chi. Chu tena cha hi imeh a le ipi ti ham te le call chi hena. Che, call chi ahi. Cha hi tua video ka kapna hi cha ahi hin, hijeh chu ka receive thei pon. Ahivang video kahin lah ding hena chong hi. Che, ana ve uvin lang. Chi chu hin. A call hi chi ahi na. Call hi chi chi jeng ahi. Ajeh chu emergency chi ahi na. Chu, cha hi ka receive ma le ko, video chu athi ding jeh a chun ka receive pon. Chi chu call chi ahi. Location jong chi ding, location jong chu kahin vetsah ding, cha hi message ahung jo teng kahin screenshot kahin kap doh a kahin vetsah ding na. Chi chu hin thil hi video kisem hi eiho dinga, eiho dinga iphatchomna diuva video kahin sem hi na, ikiven theina diuva video kahin sem hi. Tua tosetna hin tua le chi kibol a le, iti sei tham, sochatna thei khat hi lampi hi a chun video kahin sem hin. Kei jong phat kanei a video kamo sem sem ahipon. Phacha kagel a kahin sem hin. Tena cha hi kon khat nasei bang uva chu kisei sei le ei jo ei kithem lou jo mai thei ana. Nasei banga chu nakingap chana le cha hi GPay number jong um in, ten le barcode jong kahin pe le na. Nasei banga chu nabol ngam a le hin bol in lang. Ken kabol ngam jeh a, adih jeh a, kibol thei jeh a video kahin sem a, tua chu a proof kahin pe hi na. Chu hin kakipah na, abul a kona jona kei nahin vetpeh, nahin ngaipeh jeh in kipa thu kahin sei. Kipa.